بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Séance numéro 8 sur le cours du calcul intégral niveau bac 2 sciences maths, l'année scolaire 2022-2023. Nous allons continuer nos exemples d'application sur l'interprétation géométrique d'une intégrale à l'aide du surface. Bon, l'exemple numéro 3, soit f la fonction numérique définie sur R par f de x est égal à cosinus de 3x moins pi sur 4, et f sa courbe représentative ou bien son graphe dans un repère orthogonal OIJ avec, regardez bien ici, la norme du vecteur I c'est 2 cm et la norme du vecteur J c'est 3 cm. Bon, calculons A, l'aire géométrique du domaine délimité par la courbe CF, l'axe des abscisses et les droites d'équation x est égal à moins pi sur 12 et x est égal à pi sur 6. Bon, première chose à faire, c'est on va tout d'abord étudier le signe de f de x. Étudions le signe de f de x. Bien sûr, sur l'intervalle moins pi sur 12, pi sur 12, pi sur 6 plutôt. Ce sont les bornes de notre intégrale qu'on va écrire après. F de x est positif, on va voir quand est-ce qu'elle est positive, quand est-ce qu'elle est négative. F de x est positif, ceci veut dire que le cosinus de 3x moins pi sur 4 supérieur ou égal à 0. Bon, si on trace le cercle trigonométrique, dans cette partie que je vais colorier, cette partie-là, le cosinus est toujours positif. Donc il est positif entre moins pi sur 2 et pi sur 2. Donc, ceci veut dire que 3x moins pi sur 4 est compris entre moins pi sur 2 et pi sur 2. بلا ما نزيدو ديك كابي. Donc, ça donne 3x compris entre moins pi sur 2 plus pi sur 4, ça donne moins pi sur 4. Et pi sur 2 plus pi sur 4, ça donne 3 pi sur 4. Ceci veut dire que x compris entre moins pi sur 12 et 3 pi sur 2, ça veut dire pi sur 4. Or, dans notre cas, x appartient à l'intervalle moins pi sur 12 et pi sur 6. Et l'intervalle moins pi sur 12, pi sur 4, elle est inclue dans l'intervalle moins pi sur 12, pi sur 6. N'est-ce pas? Donc, f de x, elle est toujours positif, quel que soit x appartenant à l'intervalle moins pi sur 12, pi sur 6. Par suite, notre aire géométrique que nous cherchons, cette aire n'est que l'intégrale de moins pi sur 12 à pi sur 6 de f de x dx. Parce que je sais bien que f de x est toujours positif, n'est-ce pas? Ou tout simplement car la courbe CF se trouve au-dessus de l'axe des abscisses. C'est d'accord? Donc maintenant, je suis sûr et certain que je vais trouver une valeur positive de cette intégrale. Donc ceci est égal l'intégrale de moins pi sur 12 à pi sur 6 de cosinus 3x moins pi sur 4 dx. Et vous savez bien que si je prends sinus de 3x moins pi sur 4, donc je vais chercher maintenant la fonction primitive de cosinus de 3x moins pi sur 4. Donc si je dérive le sinus de 3x moins pi sur 4, ça donne la dérivée de 3x moins pi sur 4, c'est 3, et la dérivée du sinus, c'est cosinus. Donc cosinus de 3x moins pi sur 4. Donc cosinus de 3x moins pi sur 4, c'est un tiers fois sinus de 3x moins pi sur 4, si vous voulez le tout prime. Donc la fonction primitive, la fonction primitive de cosinus de 3x moins pi sur 4, bien sûr, ou bien une fonction primitive, c'est pas la fonction, parce qu'il y a une infinité de fonctions primitives. نزيدو ديك la constante k وقت ما غيرتيها راه بتغير la fonction. Donc حنا غنديرو ناخدو k est égal à 0. Donc je prends ici un tiers de sinus de 3x moins pi sur 4 pris entre, donc je peux faire sortir le 1 tiers à l'extérieur, entre moins pi sur 12 et pi sur 6. Entre moins pi sur 12 et pi sur 6. Voilà. Maintenant, je calcule cette expression mathématique. Ça donne un tiers facteur 2 sinus de 3 fois pi sur 6. 3 fois pi sur 6, c'est pi sur 2, moins pi sur 4, moins sinus de 3 fois moins pi sur 12, c'est moins pi sur 4, moins pi sur 4, après la réduction bien sûr par 3, puis moins pi sur 4. Ça donne un tiers. Sinus pi sur 2 moins alpha, c'est cosinus alpha. Donc sinus pi sur 2 moins pi sur 4, c'est cosinus pi sur 4. Donc c'est racine carrée de 2 sur 2. Moins pi sur 4, moins pi sur 4, ça donne moins pi sur 2. Sinus de moins pi sur 2, c'est moins 1. Avec moins, ça donne plus 1. Donc ça donne racine carrée de 2 sur 6 plus un tiers. Bien sûr, unité d'air, n'oubliez pas ça. On travaille avec l'unité d'air. Et l'autre unité d'air, c'est la surface ou bien l'aire du rectangle formé par les deux vecteurs ou bien par OI et OJ, n'est-ce pas? Dans un repère orthonormé. Et on sait que 1 unité d'air, c'est la norme du vecteur I, c'est-à-dire la longueur de ce rectangle, fois la largeur de ce rectangle. Donc le rectangle est avec ici, je prends ici le point I, ici O, ici par exemple J. Le rectangle هذا هو l'unité d'air. من عطاونا la norme du vecteur i, c'est 2 cm. La norme du vecteur j, واخا ما احترمتهاش هنا, c'est 3 cm, je crois. بلاتي نتاكد. Oui, c'est ça. Donc, 1 unité d'aire, ici, c'est 6 cm au carré. Alors, grand A est égal à racine carrée de 2 sur 6 plus 1 sur 3, le tout fois 6 cm au carré. Donc, je développe. Ça donne racine carrée de 2 plus 2, le tout en centimètres au carré. Maintenant, on va ouvrir la page de GeoGebra pour confirmer d'abord ce résultat. Nous, le résultat de racine carrée de 2 plus 2 en centimètres carrés. La norme de I est égale à 1 et la norme de J est égale à 1. حنا هنا في l'exercice عطاونا la norme de I, c'est 2 et la norme de J, c'est 3. ولكن حنا غادي نتاكدوا بهاد racine carrée de 2 sur 6 plus 1 tiers. Ce que je vais voir maintenant. هنا غادي نفتح GeoGebra قدامكم باش ما نخليكمش تشوفوا غير النتيجه. المهم تعرفوا كيفاش، لانه malheureusement كاين التلاميذ اللي ديال البكالوريا اللي ما تيستعملوش هاد GeoGebra، وانا تنصحهم تنقول لهم راه مهم بزاف، راه ما خصهمش يفلتوا، راه شي حاجه اللي هي مهمه بزاف. Donc انا غادي ندخل GeoGebra هنايا، غادي ندير l'intégrale، ها هي تنكتب قدامكم هنا في l'intégrale، ها هي بيعطيني بنختار هادي اللي فيها l'intégrale تتحدد لنا les bornes و la fonction ديالنا. ها هي غادي نكتب la fonction ديالنا. اش قالوا لنا؟ F de x est égal cosinus de, je crois, cosinus de 3 x. بلاتي نقلب عليها. Oui, cosinus de 3 x moins pi sur 4. بلاتي نكتبها cosinus de، واخا غادي نضيعوا شويه ديال الوقت ولكن مزيان. 3 x، بلاتي ندير diviser بعدا هي الاولى، diviser ندير هنا الفوق في le numérateur 3، لا فكرتني كاينه 3 x عاد moins pi sur 4. بلاتي سمحوا لي هنايا نعاود نحيد هادي. 3 x moins pi sur 4, voilà. إيه عندنا la borne, la petite borne هي moins pi sur 6, moins pi, لا, moins pi sur 12, moins pi divisé par 12، وهنا عندنا pi sur 6 sur 6, voilà. Entrée. هاو بيعطينا l'intégrale. نسيت ما كتبتيش ال cosinus, je m'excuse، نسيت ما درتش ال cosinus، داكشي علاش عطاني une valeur négative. نكتب هنا، غادي نكتب cos وندير هنا parenthèse cosinus de 3x moins pi sur 4 entre moins pi sur 12 et pi sur 6. ندير entrée. ها هو عطاني 0.57, 0.57. نشوف دروكا racine carrée de 2 sur 6 plus 1 tiers واش هي 0.57. راني فتحت la tablette ديالي، غندير racine carrée de 2 sur 6 plus 1 tiers، خصها تعطيني 0.57. Voilà, هي هذيك. Donc le travail est juste. صافي ملي تدخل l'unité d'aire بتضرب fois 6 سنتيمتر وبتعطينا le résultat اللي لقينا. C'est d'accord. Donc الخدمه ديالتنا صحيحه. هادشي باش مزيان GeoGebra. يعني عندك واحد exercice n'est pas corrigé، يمكن تعاون ب GeoGebra وتشوف تكتشف بانه le travail que vous avez fait est correct ou non. Maintenant, on va passer aux techniques de calcul d'intégrale. غادي نبداو بواحد la technique اللي هي مهمه بزاف، اللي غادي تتسمى l'intégration par partie qui utilise les primitives d'une fonction. Voilà, نشوفوا هذا la deuxième paragraphe نكتبوها. Grand 2, technique de calcul d'intégrale, petit a, utilisation des primitives. Donc je vais choisir deux fonctions dérivables sur un intervalle i et leurs dérivées sont continues sur le même intervalle i. Donc je vais d'abord écrire cette phrase. F et g, deux fonctions dérivables sur un intervalle i, telles que f' et g' sont continues sur le même intervalle i. Soit Le couple AB qui appartient à I au carré. Deux éléments de cet intervalle I. Vous savez bien que la dérivée de f fois g, c'est f'g plus fg'. Ça y est, on est d'accord? Donc, f de x fois g de x, le tout prime, est égal à f' de x fois g de x plus f de x fois g' de x. Quel que soit x appartenant à l'intervalle fermé AB. Ceci veut dire que f de x fois g' de x est égal à f de x fois g de x, le tout prime, moins f' de x fois g de x. Donc on passe maintenant aux intégrales. Ceci veut dire que l'intégrale de a à b de f de x fois g' de x dx est égale à l'intégrale de a à b de f de x fois g de x, le tout prime dx moins l'intégrale de a à b de f' de x fois g de x dx. Ceci veut dire aussi que l'intégrale de a à b, c'est le résultat qu'on cherche, de f de x fois g' de x est égal à f de x fois g de x pris entre a et b moins l'intégrale de a à b de f' de x g de x dx. Et ce résultat, il est très intéressant et qui va nous aider pour calculer quelques intégrales qu'on va voir dans nos exemples d'application. On va d'abord écrire la propriété, puis on va passer aux applications de cette propriété qu'on a démontrée maintenant. Donc l'intégrale de a à b de f de x fois g' de x, c'est f de x fois g de x, parce qu'on a déjà ici f de x, g de x prime, c'est-à-dire la dérivée de cette fonction, ou bien la primitive de cette fonction-là, c'est f de x, g de x. Parce que si vous dérivez ça, vous trouvez cette expression mathématique. Ça y est, on est d'accord? Propriété. Soit f et g, deux fonctions dérivables sur un intervalle i, tel que f' et g' soient continues sur le même intervalle i. Alors, quel que soit le couple AB qui appartient à i au carré, on a l'intégrale de a à b de f' de x, parce que j'ai oublié dx. Donc on a un fort dx, voilà, نكوريجيها حتى هنا. Voilà, je dois ajouter ici dx. Voilà. Donc je répète, l'intégrale de a à b de f de x fois g' de x dx est égale à f de x g de x pris entre a et b moins l'intégrale de a à b de f' de x g de x dx. وكي تشوف حتى bien sûr la démonstration ديالها راه ساهله، يعني حتى الا تنسات عليك يمكن لك يعني تتذكرها بلا ما تحتاج كاع تحفظها. C'est très simple. نشوفوا دروكا les applications de cette propriété. Exemple d'application. On va voir plusieurs exemples pour s'entraîner à utiliser d'une manière très simple cette propriété qui va nous aider à intégrer facilement la plupart des intégrales. Bon, tout d'abord, cette propriété, il est connue sous le nom d'intégration par partie, معروفة بهذا الاسم. La propriété معروفة le nom de l'intégration par partie. Alors, tu l'intégration par partie, tu vas utiliser cette formule-là. Donc, le premier exemple, calculons l'intégrale de 1 à ln2 de x exponentielle de x dx par intégration par partie. يعني بتستعمل هاد la propriété هادي. Bon, هنا امتى تنستعملوا بعدا هاد l'intégration par partie؟ مني ما تنعرفوش بالضبط شحال تيساوي شحال تتساوي la fonction primitive اللي la dérivée ديالها هي x exponentielle de x. Donc الا بغيتي تقلب عليها directement, si tu veux chercher directement la fonction primitive de x exponentielle de x, ça sera pas facile. ماشي سهل باش تلقاها. بعض المرات يعني تتكون مسألة يعني très difficile من البداية. اذا اش تنديرو هنايا؟ تنفكروا في هاد l'intégration par partie، يعني في هاد la propriété. تيبقى المشكل الثاني comment utiliser cette propriété. فين هي la fonction f ou la fonction g telle que f de x est égal à x ولا f de x est égal à exponentielle de x, g prime de x est égal à x ou g prime de x est égal à x. Donc هنا عندنا plusieurs choix. Donc فينا هو le choix اللي غادي يساعدنا باش نخدموا فيه هاد la propriété؟ Voyez, donc هنا لقاو لها الحل. كاينه واحد la technique تتساعدنا باش نديروا هاد l'intégration par partie facilement. هاد la technique في الحقيقه ماشي ديما صحيحه، غير ما هي la plus utilisée، يعني نتعلموا ليها هي الاولى، نطبقوها، نشوفوا واش ممكنه في l'exemple ديالنا. الا ما كانتش ممكنه في l'exemple ديالنا نعاودوا نبدلوا، نشوفوا ثاني شي طريقه اخرى. هي غالبا تنجح في هاد les exemples. دابا نوريكم هاد la technique مزيانه، واخا كاين des cas اللي تيكون فيها مشكل، ولكن على الاقل تكون في راسكم هادي، هذا هو المهم. غادي نكتب هنا: il y a une technique qu'on utilise souvent dans l'intégration par partie. غنكتب هاد la phrase. Voilà, j'ai écrit ici, il y a une technique qu'on utilise souvent. هذاك الشيء كتبت هنا souvent، غالبا، يعني ماشي ديما، غالبا تتنفع. Il y a une technique qu'on utilise souvent dans l'intégration par partie. Dans l'intégration par partie, appelée méthode Alpes. Alpes. تفكر داك les montagnes d'Alpes، جبال ديال Alpes. Alpes. راه نشوفوا كل حرف اش تيعني. وهذه راه جربتها انا في واحد العدد ديال التمارين، و surtout هاد التمارين ديال البكالوريا كلهم تيتخرجوا بها. La plupart ديال التمارين، نقول كلهم. غادي نخلي ثاني ديما ديك النافذه ديالها، راه بعض الحالات ما يمكنش. هاد la méthode سميتها Alpes. المهم باش عرفوها يكتشفوها بالتمارين، الناس خدموا التمارين بزاف ولقاو بانه راه يمكن يعني يبتكروا واحد la technique اللي ما عندهاش une démonstration، ما عندناش démonstration، ولكن تتخدم في التمارين مزيان. Donc هاد ا يعني الا عندكم les fonctions بحال l'arc tangente، l'arc sinus، arc cosinus. Donc تشدينا الحرف ديالها الاول اللي هو a، arc sinus، arc tangente، arc cosinus. نتبعو arc cosinus، يعني الا عندك في شي intégrale فيه l'arc sinus ولا l'arc cosinus ولا l'arc tangente. بالنسبه ل L، logarithme népérien. بالنسبه ل P، ال polynôme. وتتنفع حتى في ال fraction، entre parenthèses تكون عندك fraction de deux polynômes. بالنسبة ل E l'exponentielle، وبالنسبة ل S sinus، cosinus، sinus، cosinus، tangente. هنا تتولي عندنا الدور ديال la priorité، تندير واحد la flèche في هذا le sens. بحال دروكا الا عندك في واحد l'expression d'intégrale بحال هادي، عندك فيها بحال كي تشوفوا هنا، كاين هنا عندنا polynôme وهنا عندنا l'exponentielle، تنشوف شكون اللي هو الحرف اللي سابق. ال polynôme ها هو P سابق l'exponentielle، P عندنا P عاد E. اذا la fonction qui va remplacer f، c'est f de x، c'est f tel que f de x est égal à x. بيسبق le polynôme هو الاول، وبالنسبه ل l'exponentielle donc بتكون هي g prime de x est égal à l'exponentielle de x. تنجيو نديرو l'intégrale ديالنا. بلاتي ندير هذا ال brouillon هو الاول. بحال دركا هو عندنا l'intégrale de 1 à ln 2 de x exponentielle de x. تنشوف هذا le produit اللي عندي هنا، هذا منو بين نخرج f de x و g prime de x. تنشوف هنا كاين عندنا polynôme، donc c'est P، وهنا عندنا l'exponentielle، تندير E، وتنشوف l'ordre ديال هاد les deux lettres في هاد ALPES، تلقى بان P في l'ordre قبل من E، il est avant E. Donc la fonction f telle que f de x est égal à x هي اللي بتعطينا، هي اللي بتكون ممثله في هذيك la propriété اللي عندنا. هيا غنكتبوا هذاك l'intégrale par parties. بلاتي نهز هذا، ها هو باش يساعدنا. Voilà. هنا نتقلو شويه تنفهموا الفكره. اذا قلنا باش نطبقوا هاد la propriété خصنا نشوفوا فينا هو le nombre qui va jouer le rôle de f de x وفينا هو le nombre qui va jouer le rôle de g prime de x dans cette expression mathématique. هنا قلنا on a P avant E dans le mot ALPES. تلاحظ درت لك la flèche في هذا le sens بان A هو الاول، L هو الثاني، P هو الثالث، E هو الرابع، S هو الخامس. صحيح. Donc عندنا هنا P قبل من E، donc بيسبق le polynôme l'exponentielle، donc f de x بغات تكون هي x et g prime de x بتكون هي l'exponentielle de x suivant cette méthode ALPES. Vous voyez؟ Donc اش غادي نديرو هنايا؟ بلاتي نمحي هادشي، si vous voulez نخليو نيت ينفعنا. On pose f de x est égal à x et g' de x est égal à l'exponentielle de x, car P est avant E dans l'expression ou bien dans le mot ALPES. Voilà. Donc, ceci implique que f' de x, parce qu'on a besoin de f' de x. F' de x, la dérivée de x, c'est 1. G de x, c'est-à-dire la fonction primitive de l'exponentielle de x, donc c'est l'exponentielle de x plus une constante, n'est-ce pas؟ غادي نرجعوا هاد la constante، راه عندها واحد الدور مهم في بعض التمارين الصعاب. هنا ما غاش ناخذو k، غناخذو k égale à 0 par exemple. Donc si tu dérives l'exponentielle de x، ça va donner le même exponentielle x اللي عندنا. C'est d'accord؟ Donc تنجيو دروكا l'expression mathématique اللي عندنا هنايا et on va remplacer. C'est d'accord؟ Donc يلا شوف معايا دروك. في البدايه راه تتبان شويه معنفجه، ولكن راهي مع التمارين بتبان لك سهله. L'intégrale de 1 à ln2 de f de x g' de x dx. est égal à f de x fois g de x pris entre 1 et ln2 moins l'intégrale de 1 à ln2 de f' de x g de x. داكشي اللي عطاتنا la propriété. Puis on remplace. Ceci veut dire que l'intégrale de 1 à ln2 de x fois l'exponentielle de x dx est égal à f de x c'est x, g de x c'est l'exponentielle de x, pris entre 1 et 2, à 1 et ln2, moins l'intégrale de 1, ici j'ai oublié 2, à ln2, f' de x c'est 1, fois g de x c'est l'exponentielle de x, dx. Donc maintenant, les opérations qui vont suivre vont être très simples. Donc je remplace x par ln2, donc ln2 fois l'exponentielle de ln2 moins 1 fois l'exponentielle de 1 moins la fonction primitive de l'exponentielle de x, parce que 1 fois x c'est l'exponentielle de x, c'est lui-même, c'est l'exponentielle de x, pris entre 1 et ln2. C'est d'accord? Bon, il nous reste tout simplement de faire des calculs simples ici. Donc ça donne l'exponentielle de ln2, c'est 2, donc 2 ln2, moins l'exponentielle de 1, c'est e, moins l'exponentielle de ln2, moins l'exponentielle de 1. Ça donne 2 ln2 moins e, moins l'exponentielle de ln2, c'est 2, donc moins 2, plus e, e à la puissance 1, c'est e, هذا 1. Donc moins e plus e, c'est 0. Donc ça donne, comme conclusion, l'intégrale de 1 à ln2 de x, l'exponentielle de x, dx, qui est égal à 2 ln2 moins 2. Et comme vous voyez, on a pu calculer facilement l'intégrale de 1 à ln2 de x exponentielle de x dx en se basant sur l'intégration par partie, de la propriété, en utilisant bien sûr la technique ALPES, qui تسميها la technique ALP, وكاين اللي تيقول ALPES. ALPES باش ما تنساش داك الحرف الاخراني اللي هو S. A تتعني، كي نعاودو نقولها، A تتعني arc sinus, arc cosinus, arc tangente. L تتعني logarithme népérien. P تتعني polynôme ou la fraction de deux polynômes. E l'exponentielle, S sinus, cosinus, tangente. C'est d'accord? صافي، ملي تتشوف الترتيب ديال هادو مع l'intégrale اللي عندك، تتشوف اشنا هي la fonction اللي بتلعب الدور ديال f de f tel que f de x est égal la valeur اللي عندك à l'intérieur de l'intégrale اللي مكون من داك le produit، و g prime de x تتكون ثاني هي ديك la valeur الثانيه اللي تتبقى لك في l'intégrale. على اي حال، نشوف واحد l'exemple اخر، هي تكثر شويه من هاد l'exemple بتبان لك الطريقه ساهله بزاف. عادي الا كانت البدايه صعيبه، c'est tout à fait normal، هادشي توقع ديما. Passons à l'exemple numéro 2. Calculons en utilisant l'intégration par partie de l'intégrale de 0 à pi de x sinus x dx. Donc, غادي نفكروا في la méthode ALPES. ها هي ALPES. هنا عندنا ال polynôme اللي هو P، وهنا عندنا sinus S. تنشوفوا الترتيب ديالهم هنا، l'ordre ديالهم في le mot ALPES، تلقاو بان le polynôme قبل من ال sinus. Donc هنا تجينا الفكره ديال اش بينا نديرو. On pose f de x est égal à x, g' de x est égal à sinus x. Ceci implique que f' de x, la dérivée de x, bien sûr, c'est 1. هي بتسهل لنا الخدمة من بعد حيت لقينا 1. و bien sûr, la fonction primitive de sinus x, c'est moins cosinus x plus une constante. Moins cosinus x plus une constante. رد البال هاد ال constante راه تنكتبها وتنعاود نمحيها باش نوريك راه مهمه بزاف. غادي تشوفها كاين des intégrales اللي ما تقدرش تحلهم الا ما خدمتي بديك k. هنا غادي ناخذ k est égal à zéro، يعني ما كايناش، صافي. ولكن راه كي قلنا راه غادي تشوف des intégrales اللي ضروري تختار واحد العدد تما باش تسهل عليك l'intégration par parties، sinon غتحصل. وتنعاود نزيد ناكد مره اخرى، هاد la méthode ديال Alpès راه ماشي ديما نافعه. باش ما تقول لي يا استاذ راه قلتي لنا في le cours راه هاد la technique Alpès تنحلوا بها les intégrales par la méthode d'intégration par parties. انا قلت لك تتحلهم souvent, mais حيت ما عندناش la démonstration. الناس اكتشفوها، وانا مني تانا بحالكم تنبحث في الانترنت وتنشوف des méthodes qu'on utilise souvent باش نغني تانا الدروس ديالي. الا كان شي méthode اللي هي زوينه تنوريها لكم tout simplement, voyez. Donc, on continue. Maintenant, on utilise l'intégration par partie. Donc, l'intégrale de 0 à pi de f de x fois g' de x dx est égal f de x fois g de x pris entre 0 et pi moins l'intégrale de f' de x g de x dx. C'est d'accord? Ceci veut dire que les éléments, l'intégrale de 0 à pi de x sinus x dx est égal f de x g de x, il y a x fois moins cosinus x pris entre 0 et pi moins l'intégrale de 0 à pi de f' de x, c'est-à-dire 1 fois g de x, c'est-à-dire fois moins cosinus x dx. يعني هادو اللي عندنا هنا الفوق، تاخذ هادو اللي عندنا هنا الفوق هما هادو. تنحاول نتقل حيت le son ما عرفت انا كي طاري لهاد le son ما تيمشيش ليا مع الكتابه، تنكون تنتكلم وتتكون décalé مع الكتابه. Voilà. Donc maintenant, il suffit de calculer tout ça. تا هاد l'intégrale راه ساهل، بنخرجوا هاد moins l'extérieur بتولي هنا plus، وبغينا نقلبوا على la fonction primitive de cosinus x اللي هي sinus x. Si tu dérives sinus x بتعطيك cosinus x, voyez. Donc, ceci veut dire que l'intégrale de 0 à pi de x sinus x dx est égale pi fois moins cosinus pi, pi, moins à l'extérieur, cosinus pi, moins 0 fois, هذاك الشيء بيكون 0, عاد moins, donc غادي ندير هنا plus, l'intégrale, قلنا l'intégrale de cosinus هي sinus, donc sinus x pris entre 0 et pi. Cosinus pi, c'est moins 1, donc ici c'est pi, moins pi fois moins 1, c'est pi, plus sinus pi, c'est 0, moins 0, donc ça donne comme conclusion l'intégrale de 0 à pi de x sinus x dx est égal à pi. وندخلوا للجيوجبرا ونشوفوا واش est-ce que l'intégrale de 0 à pi de x sinus x dx, est-ce que c'est effectivement le nombre pi ou non. Voilà, j'ai ouvert la page de GeoGebra, je vais écrire intégrale, voilà, la fonction ديالنا عندنا هي x sinus x, oui, l'intégrale de x sinus x. X varie de 0 à pi. Entrée, oui, 3,14 هي pi نيت. Donc notre travail est correct. Troisième exemple, calculons l'intégrale de 0 à 3 sur 4 de ln t plus la racine carrée de t au carré plus 1 dt par intégration par partie. Donc on va utiliser ici encore la méthode ALPES. ALPES. Voilà, اش غادي نديرو هنا؟ عندك واش تسحبك هنا un vecteur؟ لا، هنا هي le sens، راه هذا تنقصدو به le sens. غنكتبها فوق منو. Donc اش غادي نديرو؟ On a l'intégrale de 0 à 3 sur 4 de ln de t plus la racine carrée de t au carré plus 1 dt. Et là, tu vas me dire quel est le nombre qui va jouer le rôle de f de x, quel est le nombre qui va jouer le rôle de g' de x. Bon, الحل بسيط هنايا. Puisqu'il y a un seul nombre اللي فيه ln, غنديرو هنا 1 fois ln. هاد le truc ou bien هاد l'astuce هو تنديرو بزاف في التمارين، دابا تولفو حتى هو. Voilà, dt. Donc هنا عندنا un polynôme qui est égal à une constante، هنا عندنا p وهنا عندنا ln L grand L. نشوفوا الترتيب ديالهم، كاين L هو الاول عاد P. Donc f de x, on pose f de x ou bien f de t ln de t plus la racine carrée de t au carré plus 1. Voilà, il est facile de la dériver, il est très difficile de chercher sa primitive. G' de t, c'est 1. حيت P جات من بعد L ou bien L جات avant P. C'est d'accord؟ في l'écriture ALPES. هاد l'écriture ALPES اللي عندنا هنا كاينه L اللي جات قبل من P. هذاك الشيء علاش L عطيناها la fonction logarithme népérien, P عطيناها la fonction polynôme اللي هي G' de t égale 1. Donc, il est facile de la dériver, ou il est facile de chercher sa fonction primitive. Donc, ceci implique que f' de t, وغادي نمشيو نكالكوليو f' de t لأنه خصها des étapes. وهنا g de t, la fonction primitive de 1, c'est t. C'est d'accord؟ نقلبوا على f' de t. F' de t, c'est ln de t plus la racine carrée de t au carré plus 1, le tout prime. وكنا شفنا bien ln u, le tout prime, c'est u prime sur u. Donc, غادي نديرو la dérivée de t plus la racine carrée de t carré plus 1. Donc, la dérivée de t, c'est 1. La dérivée de la racine carrée de t au carré plus 1, c'est la dérivée de t au carré plus 1, c'est 2t sur 2 fois la racine carrée de t au carré plus 1. Puis le tout sur t plus la racine carrée de t au carré plus 1. Je peux réduire par 2. Ça donne racine carrée de t au carré plus 1 plus t sur la racine carrée de t au carré plus 1 facteur de t plus la racine carrée de t au carré plus 1. Donc je peux réduire par ça. Donc ça donne 1 sur la racine carrée de t au carré plus 1. Donc je vais l'écrire ici. 1 sur la racine carrée de t au carré plus 1. Bon, donc je vais effacer maintenant cette partie. Et je continue. Donc, l'intégrale de 0 à 3 quarts de f de x, ou bien f de t, ici, la variable c'est t, f de t, g' de t, dt, est égal à f de t fois g de t, pris entre 0 et 3 sur 4, moins l'intégrale de 0 à 3 sur 4 de f' de t fois g de t. F' de t fois g de t dt. Et on remplace. Ceci est égal, f de t c'est t, non, f de t c'est ln t plus racine carrée de t carré plus 1 fois g de t. Donc ça donne t ln de t plus la racine carrée de t au carré plus 1 pris entre 0 et 3 sur 4. Puis moins l'intégrale de 0 à 3 sur 4 de t sur la racine carrée de t carré plus 1 dt. Puis je calcule, donc je remplace t par 3 sur 4, donc ça donne 3 sur 4, ln de 3 sur 4 plus la racine carrée de 3 sur 4, le tout au carré, c'est la racine carrée de 9 sur 16 plus 1, c'est 25 sur 16. La racine carrée de 25, c'est 5. Donc c'est 5 sur 4. La racine carrée de 16, c'est 4. Voilà. Moins 0 fois, donc le nombre c'est 0. Voilà. Moins l'intégrale de 0 à 3 sur 4. T, c'est 1/2 fois la dérivée de t carré plus 1. Donc si vous... Ah oui, oui. Donc je peux écrire ici, oui, t carré plus 1, le tout prime sur 2 racine carrée de t carré plus 1 dt. Donc si vous dérivez t carré plus 1, ça donne 2t. Et on peut réduire par 2, ça reste t sur racine carrée de t carré plus 1. Ou elle dit, la primitive d'Yala, c'est la fonction f de t est égale à racine carrée de t carré plus 1. Donc ça donne 3 sur 4, ln 8 sur 4 c'est 2, moins la fonction primitive de t carré plus 1 tout prime sur 2 racine carrée de t carré plus 1, c'est la racine carrée de t carré plus 1. Plus une constante, la constante, dire 0 tout simplement, 0, 3 sur 4. حيت الا كاع كتبتي k راه بتمشي بدير k moins k بتعطيك 0 نيت كما كان داك. Donc ça donne 3 sur 4 ln 2 moins la racine carrée de t au carré plus 4, t sur 4, 3 sur 4 le t au carré c'est 9 sur 16 plus 1 c'est 25 sur 16, la racine carrée de 25 sur 16 c'est 5 sur 4, moins la racine carrée de 1 c'est 1. Donc ça donne 3 quarts ln 2, 5 moins 4 c'est 1, donc moins 1 quart. Moins 1 quart. Oui, c'est ça. هذا هو le résultat final. Si vous voulez, نكتبوها. Conclusion. L'intégrale de 0 à 3 sur 4 De ln t plus la racine carrée de t au carré plus 1 dt est égal à 3 quarts ln 2 moins 1 quart. Donc maintenant, on va utiliser GeoGebra pour voir est-ce que le résultat qu'on a trouvé est juste. C'est d'accord? Comme d'habitude, je vais écrire ici intégrale int. هنا la fonction ديالنا هي ln de t ou bien x نبدل كاع ln ديال x plus فين هي plus la racine carrée de x au carré plus 1 x initial x initial. داكشي علاش درت x ما درت t حيت هما خدامين هنا ب x. X initial, c'est 0, x final, c'est 3 sur 4. غادي ندير 3 divisé par 4, voilà, entrée. عطاتنا 0,27. حنا لقينا 3 quarts ln 2, 3 quarts ln 2 moins 1 quart. نمشي نحسبوها. عقل على تذكر هاد 0,27. Dans ma tablette électronique, je vais écrire 3 quarts ln 2, logarithme népérien, moins 1 quart. Voilà. 0,26 و 9 هنا حدا donc الى majorينا بتعطينا 0,27 هي نيت اللي لقينا في GeoGebra. Donc الخدمه ديالتنا صحيحه. Il n'y a pas de faute. Donc on va s'arrêter là et on continuera la prochaine fois. ان شاء الله مازال غادي نزيدو des exemples اللي غادي نخدموا فيهم هاد l'intégration par parties ونديروا هذيك la méthode ALPES باش تدربوا عليها مزيان. متفقين؟ وتنعاود نكرر ماشي تتخدم ديما صحيحه انما في ال niveau ديال البكالوريا راه خدامه. يعني jusqu'à maintenant في هاد les intégrales اللي غتشوفوا في هاد العام ديال البكالوريا راه خدامه فيهم. فهمتي؟ كاين des cas particuliers ما تتنفعش فيهم هذاك الشيء غادي نشوفوه يعني تشوفوه من بعد الا تبحرتوا في هادشي ديال ال calcul d'intégrale par la méthode d'intégration par partie. Cette séance est terminée. Elle a été préparée par le professeur Abdellatif Abdou du collège Bourg Zaytoun Marrakech. À très bientôt.